Sawubona Khunjuliwe, impela ngisho sibili ngitsi unguKhunjuliwe ngoba loNkulunkulu wakho naloNkulunkulu wami akasivuzi ngekwemacala etfu. LoNkulunkulu lo utsetselela lonkhe licala lekona kwetfu aphindze asiphilise. Ngiko-ke ngineliciniso kutsi unguKhunjuliwe. Nasinkwa selusuku, sinkwa senkhululeko. Jesu utsite, Nitawulati liciniso, neliciniso litanikhulula. Ngicela ukudvwebele loku lengikushoko. Utayitfola inkhululeko ekuphileni, ekuhambeni kwakho. Asimfundze-ke lo Genesis sitewutfola leliciniso lenkhululeko. Sibuyela kuye sahluko 30, Genesis 30, futsi sibuyela kuvesi 1 na 2. Watsi kube Raheli abone kutsi akamtaleli Jakobe bantfwana, waba nesikhwele ngadzadze wabo. Kungenteka entfweni longayibongeli lomunye utoba nesikhwele ngayo. Litsi-ke, Watsi kuJakobe, Ngiphe bantfwana, ngaphandle kwaloko ngitakufa. Uyeva? Ngenca yesikhwele sewuyadimanda. Verse 2 Jakobe watfukutselela Raheli wadzimate watsi, Kantsi mine nginguNkulunkulu yini longuyena avale sitalo sakho? Loko bekakufuna Raheli, tsine nawe siyati kutsi bantfwana basipho lesivela kuNkulunkulu. Basibusiso lesivela kuNkulunkulu. Kepha Raheli uhamba uyofuna sipho lesivela kuNkulunkulu, uyosifuna kumuntfu. Uyati kunetintfo lesiphiwa tona lamhlabeni. Labanye bantfu batitfola kalula. Wena ukhandze kutsi uyazabalaza awutitfoli. Ubokwati kutsi i-grace yalomunye ngeke ifanane neyakho. Nawe uneyakho i-grace, nawe unesakho sipho. Batsi lomunye bekatsandza kakhulu kujayiva kani vele kuyala nje kulukhuni. Eh ngacishe ngathi njengala kimi. Kulukhuni ka. Kepha wezama wezama. Batsi watsi sekakhompitha efuna kuhlula labanye, wephuka la nyongeni. Ngoba bekete umusa i-grace yekujayiva. Uyati mawufuna intfo kamatima kantsi ute umusa wekuyitfola. Akusiso sipho Nkulunkulu lakulungisele sona, ugcina utilimata wena. And mawulimala wena ugcina ulimata nalabanye njenganangu Raheli uthukutselisa nasi sihlobo sakhe ngenca yesipho labekasifuna. Uyati kutsi yini lenye lengiyicabanga kutsi Raheli wagcina ayenta? Wagcina kumbe acocela nebantfu ngekubate bantfwabakhe atsi kungenca yekutsi Jakobe uyamncisha, uyakhetsa, wentela Leya, yena uyamncisha, uyamgodlela. Bekacoca nebantfu lahamba khona atsi nginje nje nje bukani phela kwentekani. Bayangincisha mine abanginaki. Uyati umona sikhwele sigcina sikukhulumisa sikwakhela bangani la ukhuluma kabi khona ngalo Jakobe noma ngalo Leya wakho. Ngalamanye emagama, la ukhuluma kabi ngalomunye umuntfu lobona ngatsi ukugodlele lokungaba lusito, lokungaba sipho kuwe. Uyati kukhona tintfo labanye batatitfola lula Nkosi yami ngoba kusipho sakhe. Wena utsi ngisho sewuthandaze imini nebusuku ungakutfoli. Ngicela utinike inkhululeko lamuhla. Umuntfu kute langaba nako angakaphiwa ezulwini. Cala ubonge, ubongise labanye ngetipho tabo. Utawubona kuvuleka wakho umgwaco. Amen.